Hamwe n'ebindi. So nitwenda kusiima aba Kyambogo abatutairemu amaani itwe tukatunga n'omugisha group yaitu yajwekyera Kyambogo twaza omu URI kumara wiiki yoona turi aha training tukareeba ebintu birungi munonga abantu abariho bariyo nibatutamu sente zaabo. Tukora yogati, tukora amajuta g'okwesiiga, tukora jelly, tukora na lip balm. Kiriyo ebikibari omu kifuba harimu okubura esente z'okwehandiikisa omu kitongore ekirikujananwa aha mutindo gw'eihanga ekya UNBS, akatare kuba kakye ahabw'okubura engyenda kandi na n'ebindi. Obwo ari ahaiguru ya transportation na n'akatare kakye kakye. Akatare k'okuba oyenda ku sapulayinga nk'amate mbanza twine aku twatuheereza ag'obudomora abakira okupima omu glasses. Kwonka obundi transport eba mpango. Omuntu nakugira ngu kutwara amate nari shi okutwara omuntu kugira ngu nabwo nagatwara omutwaro gumwe n'ekicweka nk'oku akutwara omuntu kandi agataire omu buutu. Aba nibenda ngu bongyerweho obukugu bw'okukora ebindi bintu eby'omutindo ogw'ahaiguru. Mbwenu twaba nitubashaba ngu mwaba nimuteekateeka, muteekateekye aha trainings ezindi ahabw'okuba naitwe nitukora yogati, Tukore amajuta g'okwesiiga kandi agu tukwiha omu mate. Abakazi aba bakagaba batendekirwe abakugu kuruga omu itendekyero rya Kyambogo University kuruga omu mwaka gw'enkumi ibiri 20 kandi aba bahairwe obushagiki bw'emiringo mingi. Nagasha kuruga aha itendekyero eri yaahiga abakazi aba obutagira bagyenzi baabo abu baareka enyima kandi barekye n'okubagirira eitima. Bakazi mwe tubahaire training, tumushashwire anything, twabahereza time yaitu, twabahereza obwengye bwaitu, twabahereza equipment, twaba startinga off. Haija ondiijo omukazi omushaija ninga group endiijo ekagira ngu niinyenda kwega ebi babeegyesize, please offer it for free. Nyowe nikyo nkushaba. Okakitungira busha niiwe oyambe abakazi kugira ngu twena tweyombeke. Mukoremu za TOTs. Train of trainers mu traininge abandi n'abandi ba traininge abandi tu scaling up tumareyo cattle corridor yoona boona abaine ente abaine amate egi value addition training ebihikeho. Kwonka eki twashanga kiri nk'ekizibu kyabo abu turikugambira tibari registered with NBS nikyo kyanikiburamu. Nituza kubayamba itwe nk'abeebembezi tukoragane n'ekitongore. Twaba nitureeba requirements ziri nyingi kwonka nituza kureeba ngu requirements ezo twazihikiiriza nk'abanyakiruhuura reero twaregisitaringa. Disiturikiti ya Kiruhura neekama rita z'amata ezirikwingana emitwaro 50 buri izooba kwonka abariisa boosire nibagakamira abashuubuzi b'amate abakugagura nk'oku barikwenda. Ekyagyemesereize aba Kyambogo University kushomesa abakazi aha.